Mae iechydmeddwl I fi wedi bod yn rhywbeth dwi wedi gwffio efo rili ers 20 mlynedd drosodd ar ôl colli mab pan o'n i'n 21. Wrth gwrs dwi wedi cael chwnsela, dwi wedi cael gymorth I helpu fi efo'r broses galar. Ond mae yna rei pethau sydd jyst ddim yn mynd I ffwrdd a mae hynna lot o gwaith meddwl sgynna fi drwy'r amser achos dwi'n naturiol yn meddwl y gweitha. Achos dwi'n meddwl pan mae rhywbeth mor syfrdanol wedi digwydd yn bywyd chdi, mae'n anodd peidio meddwl hynna drosodd a drosodd. Wedyn, fatha pan ddeis I brifysgol, o'n i'n meddwl y gweitha, ac oedd hwnna'n batl bob dydd yn y dechrau. Poeni am bob dim, bod bob dim yn mynd i'n wrong, bod fi ddim yn mynd I llwyddo, bod fi ddim yn mynd I fedru neud o, bod fi'n mynd I adael yn heulu lawr. Just yr negyddol drwy'r amser. Mae'n lot o teimladau dwi'n gael dydd I ddydd. Os di un o'r plant yn disgyn, dwi'n meddwl y gweitha'n syth. Os di car yn torri, mae'n mynd I gostio bom, mae fydd yn fforddio gael neud o. Neu, just pethau bach, mae bob dim. So dwi'n gorfod meddwl drwy'r amser a sut ydw i'n mynd I stopio'n hyn, really, o feddwl fel la. Achos dwi'n gwybod dwi'n gallu gwneud dda, dwi'n gwybod dwi wedi gwneud y dda, dwi'n llwyddiannus o ran teulu, gwared y plant, addysg gwan hefyd gwaith, dwi'n bod tro wedi bod yn llwyddiannus yn gwaith. Wedyn dwi'n gorfod siarad efo fi'n hun mewn ffordd a perswadio'n hun a weithiau tynnu'n hun o sefyllfa. A mewn ffordd fatha siarad efo fi'n hun a ffrio fi'n hun a dweud, come on wan, paid bod wirion, fedri di wneud hyn. A mae hwnna jyst yn batl dyddiol. Tydi hwnna yn mynd o'na, achos mae rhywbeth sa chdi byth yn meddwl sy'n digwydd, wedi digwydd. Wedyn mae'r ofna yma bob amser yn bywyd fi fatha beth sy'n mynd fod wrong nesaf. Yn blwyddyn cyntaf astudiaeth fi, nes I ddod yn fam maeth. Oedd o ddim yn rhywbeth o'n I wedi feddwl fysa'n digwydd a nes I helpu teulu allan lle wrth gymryd plentyn bach I fewn. Wedyn yn y flwyddyn gyntaf dwi wedi dod yn fam maeth, dwi wedi dod yn ofalwr wedyn achos mae gynno fo anghenion arbennig. Wedyn mae'r blwyddyn gyntaf wedi dysgu mor gymaint I fi amdan faint o resilient ydw I rili, achos dwi wedi magu babi yn y flwyddyn gyntaf astudiaeth. Dwi wedi dod yn fam maeth, dwi wedi cario ymlaen efo addysg, ond dwi'n tueddu I astudio pan mae plant I gyd yn cysgu, achos mond yr amser yna dwi'n gael I fi'n hun. So mae'n anodd jyglo, dwi'n meddwl swn i'n gret mewn syrcas cos dwi'n jyglo bob dim drwy'r amser. Ond mae wedi bod yn learning curve masif I fi, I fod yn onest. Nath o gymryd chydig bach o flynyddoedd, dwi'n meddwl I fi dderbyn bod fi angen cymorth gen rhywun. A wedyn ges I chwnsela a nes I, nath o newid byd fi bod fi'n gallu siarad wrth rhywun a deud yn union sut o'n i'n teimlo am amgylchiadau o'n I wedi bod drwyddo fo, y pethau o'n i'n deimlo. Achos yn y meddwl bach fi'n hun, o'n i'n meddwl bod fi'n mynd wirion bost. Ond do'n I ddim, wrth gwrs, natur oedd o, galar. A mae galar yn broses gymleth iawn. A sa fydden ni siarad trwyddo fo, da ni'n gallu dod I ddygymod o beth sydd wedi digwydd. A mae hwnna'n un o'r rhesymau nes I ddechrau sgwennu blog yn hun. Oherwydd o'n I eisiau helpu mama eraill oedd yn cael yr un profiadau dwi wedi gael. Mwyn helpu nhw weld bod na fywyd ar ôl colli plentyn hefyd, ond bod chdi'n gallu cael moments lle ti yn dowtio dy hun, pan ti yn meddwl y gweitho bethau, a bod o'n hollol naturiol. Achos fysa yna neb yn gallu mynd trwy ffasiwn brofiad a peidio cael dim effaith o'r peth. Mae'r peth yna am byth, wrth gwrs. Ond just manage o sut o'n i'n teimlo siarad. Dwi'n meddwl bod hynna'n help mawr I bawb, really.